Þau drengi Dabba sjá, hann drífur sig á stjá. Hann fyllir þeirra flokkin sem að formennskuna þrá. Ég ligg í leyni þétt, en loks ég tek á sprett. Og fyrr en nokkurt varir fer í framboð, það er rétt. Á landsfundinum límsku fullur mæti og læt mig falla þungt í forma sæti. Ef Steini stimpast fer við stefnunni hjá mér, þá einn og tveir og þrý og þá með þökk hann getinn er. Vitiði hver ég er, krakkar? Já! Ég er Dabbi Refur. En býðum við, það er einhver að koma. Ég ætla að fela mig. Uss! Hér kemur Steinir, mann klifur mús og kappa kátur og sáttafús. Öllum þykir hann ágætt skinn og ofsa góður við flokkinn sinn. Tra-la-la-la-la, tra-la-la-la-la, tra-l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 a. Ó, þarna sé ég skottið á Dabba. Ó, hjálpi mér hamingjan! Ég skal ná þér, Steini Klifurmús. Nei! Jú, ég skal sko ná þér. Og þegar ég næ þér, þá étið ég upp til agna og þá ræði ég öllu hér í Sjálfstæðisskógi og þá hef ég bráðum allt landið á mínu valdi. Kondu niður. Ó, nei! Ó, ég let planta þessu tré í fernátæki fyrir mörgum árum og ég skipa þér að koma niður. Nei, það ger ég sko ekki. Ó, formans ræstni. Æ, ertu svona voðalega svangur. Já. Var ekki nóg fyrir því að geta alla vinstri flokkana í síðustu kosningum. Oh. Nú skal ég syngja fyrir því vögguvísu sem ég lærði í Heimdalli. Kannski líður þið þá betur. Nú ætla ég að plata hann. Kannski sofnar hann og sefur fram yfir næstu kosningar. Vel ég mér Valhöll og vil ekki fara. Vegsemd mín er ekki öll, af því bara. Ef ég fjelli hratt, fyndist mér það verra. Þó ég eitt sinn færi flatt sem forsætis ráð herra. Er hann sofnaður? Ó nei, þú platar mig nú ekki svona, Steini. Heldur þetta sé eitthvað barnaleikrit eða hvað? Nú verður að beita nútíma aðferðum. Ó! Já, hann var virkilega góður formaður, hann Steini.